Haino hai phekjaknai tablet tei drugs ni kobolmao kwmakha 27 umorni khoroksa siklani langma, mung Radha Roy. Cha salo GB sakham nogo chokha Radha Roy ni langma. Abo hai kheno talsini swkango drugs chamani bagwi thwikhe Radha Roy ni bwta. Rajakhor Agulini goli goli ono manthogo tabuk yaba tablet tei brown sugar. Phekjaknai tablet tei drugs ni chopromao mokol phursa laijak tabuk hasteni siklarok. Cherairokni yago yago tongo tabuk yaba tablet, injection, syringe tei brown sugar ni kotra. Biyango thangwi sogwinai hasteni siklarokni thinangni lama. Obono twiwi belaino uanamao tongo hasteni sinai nuknairok. Oboni logi logi uanama tei kwmangmao drugs chanai cherairokni buma bupha. Cha salo haino hai phekjaknai tablet tei drugs ni kobolmao kwmakha 27 umorni khoroksa siklani langma, mung Radha Roy. Cha salo GB sakham nogo chokha Radha Roy ni langma. Obo hai kheno talsini swkango drugs chamani bagwino sak hamya wngwi thwikha Radha Roy ni bwta hwnwi sakha thwinai siklani buma. ডাক্তারে কিছু কইছে না, ডাক্তারে কইছে মানে হে যে নেশা করতো, হে তো খাইতে পারছে না ওই নেশাতে। কি নেশা করতো? হে ইঞ্জেকশন লইতো, কি কুত্তা বলে খাইতো, এই নেশা। বাড়িতে কি করতো? আপনার সাথে থাকতো? বাড়িতেই তো থাকতো, মানে সারাদিন আয়া পড়তো টাউনো, রাত্রে 9টা 10টার সময় হে বাড়িতে। বাড়িতে নেশা টেশা করতো নি? বাড়িতে অনেক সময় যায়, সেটা লেট্রিনে বইয়া বইয়া হে খাইতো, মানে ঘরে খাইতো না। কতদিন ধরে করতো? আমি দুই তিন জনে পিটা দিছি লেট্রিনো, এরপরে তো বাড়িতে আর খায় না। এই টাউন খাইয়া খাইয়া যা, রাত্রে 9টা, 10টা, এটা কোনো ঠিক নাই। কত বয়স? ওর বয়স 20 বছর, 20 বছর। নাম কি? রানা রায়। বাড়ি কোনখানে? চারিপাড়া। চারিপাড়া। কি করতো? কেডা? সে? হ্যাঁ, রিক্সা চালায়। তো এই কবে মারা গেছে? কালকে। বিয়ে শাদী করছে নি? না। আপনার নাম কি? টিনা রায়। বাবার নাম? হরিপদ রায়। হরিপদ রায়। আপনি কি করেন? ইট ভাঙি। ছেলে মেয়ে কয়জন আপনার? আমার ছেলে মেয়ে পাঁচজন। বড় ছেলে ওই নেশা খাই মারা গেছে। আমার ছেলে ওই নেশা খাই মারা গেছে। 7 মাস হয়েছে বড় ছেলে মারা গেছে। এই 7 মাসের ভিতরে হয়ে গেল। 7 মাসে যে মারা গেছে বড় ছেলে, বড় ছেলে কি এই নেশাই করতো? কি নেশা করতো? এই ইঞ্জেকশন। সবাই তো কি আর তখন লই এসেছি, তখন তো পকেটেই আছিল ইঞ্জেকশন। দোনো ছেলে এই যে লই গেছে, আরেকজন হয়েছে একটু, আরেকজন 16 বছর। কি মনে হইতেছে, শহরে নেশা কি বাড়ছে, বিক্রি করার, মানে, নেশা কারবারি? নেশা তো সব জায়গা যাবে তো বিক্রি করতেছে। আগের তুলনায় কমছে নি? না, না, কমছে না। নেশা কমছে না কোনো। এই কথা আমি দেখি যেটা, মানে আমি তো ইট ভাঙতাম যাই, তখন দেখি তো কোনো ওখানে যাই। রিক্সাতে নামি ওই যে লই আসে, এরা পকেটে ঢুকাইয়া জায়গা, তখন এই সাইডে ছুটে দিয়ে ঢুকিয়া। Drugs chanai siklarokni paithakni kuma simalwng, obono twiwi kaham kheno saimano drugs chanai siklarok. Phiyaba waisa chakhe tei chayawi tongwi manyani bagwi salbrumno ma chaya hinkhe kobor se chasinai aphuru borok. Oboni bagwi buma buphani thani se tabuk bwsano mwthangwi narwknani bagwi nangkukmani kotor saktharmung. Oboni logi logi o phekjaknai drugs ni chopromao kasunani bagwi swkangwi phaina nangnai hasteni joto sinai nuknairok. Haiya khe belai mwnangmao tongo hasteni siklarokni thinang. Bureau Report, Chini Khorang.